muli pano akupezera sopa mai anawina ndi landslide tiyembekeze kuti mbiri ikhala ikuzibwerezanso ulendo mbiri safuta. We learn from history and this is a repeat. Kungoti ulendo uno zipo sasu mene zinalili mbuyo muti. MCP will be very shocked. Atizunza MCP palibe amene akuifuna, amene akunena chabwino cha MCP ndicho chifukwa chokuti wapasidwa chokudya cha tsiku limenelo, koma kuti mukamfunse mama wake akakuzani different story. Akupangira umphawi boma ililatika Malawi kukhala anthu opempha, anthu osauka, mabegazi, kuti ngati ndi njala tipite tikaime pa line chakwera atipase 50,000 chifukwa tanena kuti boma ndilo mwezi. Koma ndimuuze pano chakwera kuti I say nthawi imene munthu atakalowe mbox yovotera akakhala mweka mmene muja azikaganiza mavuto amene wamuyika iweyo 5 years yonse, kukweza kwa zinthu, kusowa kachokudya, mavuto a forex, ma business sakuyenda, onse ama business ang'ono anaduka, palibe ma mechanism amene mwayika ochita cushion zinthu zasokonekera. So expect kuti muchitidwa embarrass kwambiri ino ya Congress pa 16. Pamene tonse tikuona kuti tikupita kumapeto pakucheza kwathu, Amalawi ayembekezere zipani zina kujoina mgwirizano umene huu. Yes, monga mene maonera usiku timasainaso ndi His Excellency Honorable Mwenefumbo, chipani chawo chabwera posachedwa paso tikhati kuchita announce panopa amene akulifunira dziko lathu zabwino akungwenya kubwera kwa Alliance. Komanso kukambirana kwathu ndi UTM sikunathe, tidakakambirana tingopemphera kuti Mulungu alowererepo afewetse mitima yawo kuti chimene ukakamiracho athe kuziwa kuti number 1 tikupanga Alliance chifukwa chake tifuna tombole dziko lathu, tifuna tiapasa Malawi chikhulupiriro kuti zinthu zikhoza kusintha kuyendanso bwino mmene zinalili mbuyo. So tisasogoze mipando. Ine paline pano ndili ready kupanga saini lero kuti ngati msogolomu tikawina professor afuna zandipase mpando, ine mpando umene ndikhoza kukulolera lero kuzasira UTM fasi ndofuna mpando, koma ndingofuna kuti tiwine boma. So tikumadabwa kuti mbali zina zikumasogoza kwambiri kuti tufuna apa izo tizaone tikafika tikaoloka. Koma pano tikanapanga chigwirizano chimene Amalawi akufuna kuti tichose nyasi zilipozi, tichose achakwera ndi mbava zawozi, ife tibwere tikonze zinthu limodzi zimene tikunena. So tindi chikhulupiriro kuti Mulungu alowerapo, komanso nzeru zisintha mwina aganize bwino kuti chinthuchi payekha sichiyenda bwino, tikhale ngati ana akamozi tikonze chinthuchi tonse tiolokere monse. ndikulandireni ulemekezeka a National Organizing Secretary a chipani chachikulu kwambiri cha DPP Honorable Suleiman. Ndaona kuno kwabwera akuluakulu osiyanasiyana, inu ndi timu yanu muli pano. Ndaona malandira Dr. Jane Ansah amene ali a running mate kuno, amene akutionera mukuwauza kuti kukuchitika chani kuno lero. Tabwera kuno kuza sainana mgwirizano wathu ndi chipani cha Afford. Tinachita announce zana komano pamene okhala mwambo weniweni ngati umene ukuchitika lero kuti zonse tikhale ngati takwangula. Ichi chikhala chisimikizo sopano chokuti Afford ndi DPP tikuyenda limodzi ku mpikisano umenewu wa pa 16 September. Komanso mukuziwa kuti dzulo APM atipasa running mate. Lero ni ntchito yoyamba imene APM amutuma running mate kuti agwire, ndipo ndizosangalatsa kuti ntchito yake yoyamba running mate wathu akusaina mgwirizano ndi chipani cha Afford. Zikusonyezeratu kuti ife tili ready for mgwirizano wina uliwonse. Komanso ndimafuna tili pomwepo ndithokoze kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika potipatsa running mate wamphamvu, potipatsa running mate wamatured, potipatsa running mate woziwa ntchito, wozindikira. Sizofunikanso kuti tiyambe kuphunzitsa, ayi agwirapo ku judiciary ndi high court judge ndi senior counsel, agwirapo mbomamo akulizi wa system. Tindi chikhulupiriro chonse kuti sopano
Jane is the answer wa mavuto amene tili nawo motsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Olemekezeka mina mutauza amene akutionera pano kuti ichi chimene chinakopa mtima utsogoleri wa DPP kuti muyende ndi afford kupita kuchisa chimenechi komanso mukamunenera kuti ndi zipande zina amene mukulingalira kuti mutena mugwirizano ndi chani chimene chakukopa mtima kuti musayende nokha koma mutenge abwenzi pa ulendo umenewu? Ntchito ndi yayikulu. Mutu mozi susenza denga. Ife tinaona kuti cholinga chathu nchimozi tiwombole Amalawi. Komanso tikaona kwambiri ku afford amasogoza democracy. Mukaonanso ku DPP ifeso timachita preach democracy. Ife tikufuna democracy yathu imene tinayivutikira ipitirire, imene democracy yathu panopa ili pa chiopsezo. Mwakhala mukuona anthu kukhapidwa, mwakhala mukuona anthu kuthamangisidwa even ku parliament. Ife inenda ndatulusidwapo mu parliament chifukwa chofunsafunso kwa president. Sonza kuti democracy Malawi muno ikupita pansi. Andi tikapanga zibwana kwasira amenewa 5 years ina ndiye kuti Malawi muno simukhalaso mtendere, simukhala ufulu, simukhala chimwemwe, simukhala chilichonse, kuzingokhala kupitiriza kuba kumene kulipoko. Ndiye afford ndi DPP ndimene ibweretsa hope kwa Malawi kuti titaenda limodzi tikhoza kuwombola Malawi. Komanso si afford yokhayo ndi DPP, zuloso tasaina ndi NDP pakubweraso zipani zina zimene tikuwuzani masiku amene akubwerawa kuti ulendowu tiyendere limodzi. Mukachoka pano kupita kunjaku kafunse na Malawi akuwuzani kuti Amalawi akufuna alliance, akufuna mgwirizano, akufuna umodzi. Ndipo ndi apemphe a UTM kuti tafewani mtima, ulendowu ndi watonse. Tindi chikhulupiriro kuti muganiza bwino bwino, tiye tisasogoze kwambiri dyera. Ine ndilokonzeka paline pano kunena kuti position yanga ndichite relinquish ndi mpasi wa UTM cholinga tigwire ntchito limodzi, tiwoloke limodzi, tiye tisaone za mipando pano, tizaone zimene kutsogolo titawoloka ndikumazakhala pansi kumagwirizana. Zina zonse ndizokuti patitakhala pa table nzotheka ndithu kumvesesana. Tingowapempha kuti Mulungu alowererepo awafewesere mtima, abwere tiyende limodzi ulendowu tiwombole Amalawi amene akuvutika. Pano sopanotu inu simukungoyang'anira a DPP okha koma inu mukugwirizana ndi abwenzi anu a afford, mukuyang'anira masapota a afford and DPP. Uthenga wanu ndi wotani kwa osatira zipani zimene ziwirizi pamene malo mugwirizano kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa? Uthenga wathu ndokuti kuchokera lero masapota za DPP ndi masapota za afford tili pa ntchito yathu ndiyo kuti tionesese kuti tikupanga kampeni limodzi ya Profesa Arthur Peter Mutharika komanso running mate wathu Dr. Jane Ansah. Tikatero ndiye kuti umodzi wathu pita ndife abale, Malawi muno tonse ndi abale, koma kubwera limodzi kwa atsogoleri athu kuti pasenso ife chilimbikiso kuti ifenso masupporters tibwere limodzi, timenye nkhondo limodzi, tiwoloke limodzi, tizavine limodzi. Blue DPP afford pa 16 September tikunyamula boma. Mwina mungakhale ndi uthenga kupita ku chipani cha MCP chimene anthu akuchida ndaula kwambiri kuti chabweresa mavuto azaoneni mziko muno pamene anthu sakukwanisa kugula china chilichonse m'manja awo, anthu akugona ndi njala, koma zataonanso mbando wapita pasogolo kwambiri chifukwa cha mavuto azachuma amene ali mziko muno. Inu anthu a business akuvutika, kupita ku banki kulibe forex, munthu akumuzinso naye akapita ku adima yake kulibe chimanga. Uthenga wanu ndi wotani wopita sopano kwa anthu a MCP leadership yawo komanso ngakhale masupporters yawo pamene kuno kwachitika mgwirizano umenewu? Uthenga ndokuti akonzeke kutuluka mboma, mwayi anapatsidwa, alephera muchina chilichonse. Mukaona kumbali ya chokudya tili njala, kumbali ya forex palibe chikuyenda, ma business aduka, makampani akutseka, azimayi ang'ono amene ankathamanga pa Tanzania apa zukanika pano. Mupite kumbali ya maphunziro zalowa pansi, mupite kumbali ya health kuchipatala, lero kupita kuchipatala pana adwemwe kulibe. So mukaona ndi manifesto yawo ndi zimene zili pa ground zosiyana. Munthu ulikale mboma ukanika kuchita, utachita promises zinthu zambirimbiri wakanika, ndio ukabwereso ndi bodza lina. Amalawi sife opusa, palibe so kunyengererana, palibe kukhululukirana. Mwayi tinakupasani, mwaba
zakwana pitani muzikadya ndalamazo, koma dzikoli siyana anthu amachuwa siyana anthu a serious, anthu amene akuziziwa mmene system imayendera. Profesa ndi Dr. Jane Ansa atiwombole Amalawi, mitengo ya zinthu itsike, fertilizer apezeke, chokudya chipezeke, mankhwala apezeke, forex ipezeke, mafuta apezeke, ndi zimene Amalawi tikufuna. And yankho ya zonsezi, APM is the answer. APM is the answer. That's what I can tell you. Pano pamene tikulikirira kuti sopano akuluakulu akubwera panja pano, mwina mungakhale ndi mawu omaliza kundudwa Amalawi. Amalawi nthawi yakwana, nthawi iso yatha kunja kwacha, tipange chimozi pa 16 September afford NDP DPP ndiye na onse amene tikufunira dziko labwino tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Zikomo kwambiri, ndakondwera olemekezeka awo anali olemekezeka Dr. Honorable Samia Suleiman omwe ndi mkulu wa chipani cha DPP amene amatilankhula kulankhula pano. So pano chithunzimo muona kuti athu popita kuchisankho chimene tikupitachi. Koma ine ndinodabwaso komanso tachibetsedwa pamaso pantha kuchipani pa aliyense. Ine ndikumva kuchedwetsedwa ndi zimene Mulungu wapanga. Ndino chimwemwe chanu nchotani popeza kuti padakali pano ndino running mate to His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika? Chimwemwe changa ndi chachikulu chosefukira. Tathokoza kwambiri mai wanga munationgezanso andi Dr. Jane Ansa kulandirani kuthenga wanongora pamene akutionera tili live pano pa page ya DPP pamene mumakumana ndi President Mzingeni Chihana hapo. Uthenga wanga ndionena kuti mgwirizano uja watsimikizidwa ndi kusayinidwa, ndipo ife ndi afford DPP ndi afford tili kuthamanga limodzi, pali cholinga chimodzi, andiso pali mawu amodzi. Mawu ake ngonena kuti ife pakabwera pa 16 September tikulowa mu boma, tikuchotsa boma limene lisakuthangata dziko lathu la Malawi. Dziko litu ndi limodzi, tilipo dziko lina, ndiye dzikoli tiyenera tiliphule pa moto umene ili. Taona mukusayinira mgwirizano m'malo mwa Profesa Arthur Peter Mutharika pano, mukusayina mgwirizano ndi afford, mapepala asinthana manja pano. Izi zikutanthauzanji Dr. Jane Ansa amene mukhale Vice President wa dziko la Malawi pa 16 September? Izi zikutanthauza kuti DPP ndi afford pali mgwirizano oti tigwira ntchito limodzi, kupanga kampeni limodzi, kunena kuti kufika pa 16 ife tikulowa mboma. Dr. Jane Ansa ndikumbukira bwino ndinacheza nanu ku Balaka ku mzikiti kumene Profesa Magawa mamati amunzikiti ndimafunsa kuti chipani ndicholimba bwanji. Pamene mafunsa zakunchewu ngati inu MP kumeneko amene mukuyimira, koma pano ndifunse ngati dziko DPP yalimba bwanji kunjaku? DPP tukunjaku yalimba, palibe pena paliponse pamene DPP sinalimbe, ndipo ndi chipani chokhazikika chili ndi mphamvu zonena kuti zatipatsa ife kukhulupirira kuti pa 16 ifetu tikulowa mboma. Pano mwapangaso pano banja limodzi afford ndi DPP. Amanena a Suleiman apa ndi maamva akuti blue what a coincidence kuti zipani zonse za blue. Uthenga wanu ngati inu amene mukapite ngati Vice President ngati running mate kuchisankho kwa mamembala a afford amene akutionera live pano komanso mamembala a DPP ndi wotani? Inetu uthenga kwa mamembala a afford ndi mamembala a DPP ndikunena kuti pamene pali mgwirizano ndiye kuti mgwirizano umene ukuchokera ku mtunda mpaka kumusi, ndiye tonse tiyeni tutenge mgwirizano umenewu tigwire ntchito limodzi kuti purpose ya mgwirizano umenewu ikwaniritsidwe. Chofunikira pa mgwirizano ndichonena kuti tigwire ntchito limodzi, tipange kampeni limodzi, kunena kuti kubwera pa 16 mgwirizano ukalowa mboma.
mawu anu omaliza kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika pamene tikumaliza kucheza kwathu, wakutumirani uthenga wanji pamene mukubwera kuno kuti muzanene ku mtundu wa Malawi komanso ku chipani cha Afodi chimene muli nacho mu bwenzi wa kuchisankho cha pa 16 September? Uthenga umene tatumizidwa ndionena kuti tili ndi Malawi mmodzi, palibenso Malawi wina. Nthawi yathu yonena kuti tipulumutse dziko lathu ndi nthawi ino, ndipo tipulumutsa ndi dziko lathu pamene tiyima nji pa mgwirizano umenewu ndi kuchita chinthu chimodzi, kuyankhula mawu amodzi, kunena kuti pakabwera pa 16 dziko lino liphulidwe pa moto. Zikomo kwambiri Dr. Jane Ansah amene mukhalenso Vice President wa dziko la Malawi pa 2016. Tifunirani zabwino zonse. Pano ndili ndi olemekezeka Dr. Iye mangu achula kuti Dr. Tapatula ali pano, si mkulu wa masewera ayayi, pamene mukamuona muziwe kuti chipani chayima pano. Ndikulandireni Dr. George Tapatula Chaponda. Zikomo. Taona pano munabwera ndi Dr. Jane Ansah. Chimachitika chani? Tauzana kuti onera kunjapo. Inetu ndikuti ndili othokoza kwambiri kuti lero tabweresa running mate athu. Ndithokoze kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti asankha bwino, asankha mokomera chipani chathu cha DPP komanso mokomera anthu onse aziko lino la Malawi. Atapatula taupasani uthenga abwenzi athu atsopano a Afodi konse kumene akutionera. Uthenga wanu ndi wotani kuti banja limene anthu ayembekezere sotani pamene tipita kuchisankho? Tiyeni tonse tigwire ntchito limodzi, tiyeni tiauze anthu zofunikira, komanso tiauze anthu kuti tiwine pa 16 September. Ndipofunikira kuti iwo akavote, aiwale zimene akhala kulandira kwa anthu ena chifukwa zimenezi nzawo, koma chopambana ndichoti iwo pa 16 September 2025 apite akavote kuti mavuto awo onse aziko lino athe, chifukwa mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika amene ali msankhayo ali ndi mbiri yabwino, komanso tikudziwa kuti Enoch Chihana ndi amene anabweresa democracy kudziko lino, ndiyenso abambo awo, ndiponso tikudziwa kuti iwowa azagwira ndithu ntchito limodzi ndife kuti ino anthu zinthu zibwerere muchimache ku Malawi kuno, mavuto anu onse aja anjala akhale mbiri yakale. Zikomo kwambiri Dr. Tapatula. Pano ndi mwayinso ofuna kucheza ndi Enoch Chihana. Akanzingeni pano tili live, ndimangofuna kuti mwina utipaseko pamene akutonera pa DPP main Facebook page kuti uthenga wanu ndani taona lero mukusayinirana ndi DPP officially kusera mwa Dr. Jane Ansah. Mukuti chani kwa Malawi mwalengera uthenga wanji? Choyamba nchonena kuti chikhulupiriro chonse olo nkhawa zonse zomwe Amalawi anali nazo ife zonse tazitenga ndife, tasenza kuti pa 16 pa Amalawi athandizidwe. Chifukwa chake sitinaone kuti kodi maudindo akhala bwanji. Chifukwa choyamba nchonena kuti tuombotsa Amalawi, ife tigwira ntchito mmene Amalawi akufunira, ndipo Amalawi akonzekere chimenechi. Koma kampeni sopano DPP ndi Afodi tipenta Malawi blue kuyambira ku Nsanje ukafika ku Chitipa, kulikoma ukafika ku Nchinji. Uthenga wanu ndi wotani tsopano? Ndi maafunsa Dr. Jane Ansah amapereka uthenga wawo kwa amene akutionera pa page kuti mudi chani tsopano kwa masapota anu ndi masapota a DPP ngati banja limodzi? Musadandaule, tigwire ntchito limodzi, tilimbikire, tikondane ngati zipani ziwirizi, komanso zipani zomwe zimakhulupirira democracy, zipani zomwe zimakhulupirira kuti mavuto aliwonse ali ndi mayankho ake. Ife Afodi tikutsimikizena kuti DPP konzekani, tigwire ntchito limodzi, ndipo kampeni ndi amene ali ndi mwana agwiritse. Kusayinira ukumema sayinira mgwirizano amene mukusinthana makalata ukupereka uthenga wanji kwa Malawi amene akutionera? Izi tasayinira pa ndi zipepala chabe, koma chachikulu nchomwe mitima ikuganiza. Mitima yathu tinagwirizana kale, tinaona tikhoza pangira ntchito limodzi
izi ni ceremonial chabe kungosayinirana, koma ife AFOD ndife okonzeka kuti tigwire nawo ntchito anzathu a DPP, komanso taona kuti ku DPP ndife kuti tikhale limodzi tizapanga boma labwino kwambiri. Alipo ena azipani zina amene sanalowe mgwirizano imeneyi, mwina mungakhale ndi uthenga wapadera wanji ku zipani zimene sizinapange mgwirizano ndi inu pamodzi ndi DPP pamene mukulingalira kuti mufuna muphule Malawi pa moto amene alimo? Nthawi iliyonse ife ndife okonzeka kugwira ntchito ndi chipani chomwe chikuganiza chingabwere ndi kugwira nafe ntchito limodzi. Malo ndi okwanira tikuzokhala limodzi, tikuzogwira ntchito limodzi. Ndikupempha amene ali kothekera kuti akhoza kubwera ku zipani zina kaya zipanizo, ife ndife okonzeka kuwalandira. Alipo ena uvota amene sanapange chiganizo kuti kodi akavotera ndani, komanso mwina mkhale ndi uthenga wanji kwa osatira MCP komanso ndi usogoleri wa MCP pamene tikunena kuti yalephera kuyendetsa Malawi kuti asala masiku fite chakuti tsopano kuti tipite ku chisankho? Uthenga wanu ndi otani kwa President Chakwera ndi mamembala awo pamene alephera kuyendetsa dziko la Malawi? Ndifuna ndipemphe Malawi onse kuti tiyeni tikatuluke tsiku lovota kuvota. Zonsezi muzasira ife mkavota. Voti yanu ndiyofunikira kwambiri. Ngati muli pa mavuto, tiyeni ndithu tigwire ntchito limodzi kuti Malawi tipulumutse ku mavuto omwe ikudutsamo. Zikomo kwambiri olemekezeka Enoch Kamzinge ndi Chihana. Apano ndimacheza ndi Chihana kukwangula zonse zimene tinali nazo kuchokera kuno ku 47 ku office ya AFOD kumene Dr.